Ha neuze, n'eus ket urzh da reiñ d'ur paotrezig anv bihan he mamm-gozh? Katarin n'eo ket diaes kennebeut da skrivañ. Mat, skrivomp Katarin neuze. E peur eo ganet? E noz diwezhañ, war-dro war-dro hanternoz. A-raok pe goude hanternoz? Da din gouzout pe eo ganet hiziv pe dec'h. Lakit hiziv, e mod-se e chomo un tammig yaouankoc'h. Ah, bon. Bremañ tro ar paotr. Petra anv e peus roet dezhañ? Memes anv eget e dad-kozh, va zad-kaer. Fañch, gav din. Fañch? An anv-se zo aes da skrivañ. Fañch, F A N C H. Fañch. Ya. Setu berc'hed a peseurt Hiziv an deiz ar pemp a viz Du da deir eur goude lein. Me, Job Pennkalet, a zo deuet da zisklêriañ ginidigezh e Kerware e ti Job ha Serafin Ur paotr hag ur baotrez ganet un nebeud goude hanternoz. Ar paotrez a zo anvet Katarin, ar paotr Fañch. Fañch. Fañch, setu, setu merket pezh a zo graet. N'ec'h eus ket met sinañ amañ bremañ en traoñ ar bajenn. Allez, gantañ, emañ da levr. Urzh am eus da lenn. Oh ya, ya, lenn, keit ha ma kari. Met ne blij ket din sinañ forzh penaos na forzh petra. Ya, ya, evel-just, lennit keit ha ma kari. Hiziv an deiz, Da bemp a viz Du, da deir eur goude lein, me, Job Penkalet, a zo deuet, ar c'hi-skriv mat memestra, hein, da zisklêriañ ginidigezh e Kerware, ti Job ha Serafin, ur paotr hag ur baotrez ganet un nebeud goude hanternoz. Ar baotrez a zo anvet Katarin, ar paotr Fañch. Fañch ne peus ket Fañch ne peus ket skrivet mat. Hein? Ah, nann. Ah, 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 ah. Sellit. Yo, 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 'meus ket faziet tamm ebet. Fañch, F, A, N, C, H, Fañch. N'eo ket ankounac'haet a peus un dra talvoudus. Ne welan ket. Ne welez ket. N'eo ket e-giz-se e vez skrivet Fañch. A-zioc'h al lizherenn N e gleed lakaat ur merk Ur bluenn. Ur bluenn? Un tildenn e-giz ma vez lavaret e galleg. Un tildenn war ar Fañch? Morse n'em eus skrivet e mod-se, me. Mat, skrivit neuze evit Ne rin, skrivin ket. Ha perak? Perak? Amañ emañ e Bro-Frañs. N'eo ket 'ta. Ha Ar merk-se zo un tildenn-se zo un merk spagnol. Morse ne vez lakaet amañ en hor bro, morse ne vez lakaet. Morse! Un tammig disoñj oc'h, aotrou sekretour. Ankounac'haet e peus penaos e veze skrivet anv-bihan Mitterrand pa oa prezidant. Fañch Mit a veze graet a-c'houde e gazetennoù Breizh. Fañch gant an tildenn. An holl-se, an dud a oar an dra-se. Hag ouzhpenn-se, an Tad Santel ha Pab a zo ivez Fañch e anv, gant an tildenn ivez. Ha perak a c'houlennan ganeoc'h, perak e Bro-Frañs. ez eus urzh da lakaat un espes lost pimoc'h zindan al lizherenn C pa skriver François, hag e Breizh ne vije ket urzh da lakaat un tildenn a-zioc'h al lizherenn N evit Fañch. Alato! Lakaomp, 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 lakaomp. Evit kendrec'hiñ ac'hanoc'h me zo font da skeiñ un taol pellgomz da da Gemper. D'ar prefed. Hennezh a lavar deomp eo gwir. Ar pebezh penn kalet. Ar pebezh penn kalet memes tra. Emañ n'eus ket lâret e anv. Allo? Allo, ar prefeti? Ya, ar prefeti. Me zo sekretour ti-kêr Sant-Martin war ar maez. Ha plijout a rafe din kaout kaoz gant an aotrou prefed ar buanañ ar gwellañ. Ya. Nann, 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 n'emañ ket an tan gwall en ti-kêr, met ur gudenn diaes a zo war va c'hein. Petra, petra a vez? Petra? Chomit aze, paouezit da gomz. Ah, petra 'ta? Faziet am eus, gwall faziet. Deuet eo a-daol-strumm din da'm spered n'eo ket anv va zad-kaer a vo roet d'ar paotr, mes anv va zad din-me. Ah, petra anv eus o zad neuze? Saig. Dre-se, ar paotr ne vo ket anvet Fañch, met Saig. Alors, ar prefeti Amañ emañ ar sekretour ti-kêr Sant-Martin war ar maez atav. Lazhet eo an tan. Leskit an aotrou prefed da echuiñ e goulz goude lein. Digarezit ac'hanon, aotrou sekretour. 'Vit ar wech kentañ on bet tad, treiñ a ra va fenn un tammig, hir eo bet an hent da vont betek ar vourc'h. Evit pardoniñ din me garfe ma 'peus tro da baouez ho labour ur pennadig, kinnig ur banne chiz badichant deoc'h en ostaliri e-tal an iliz e ti Anastas. Ah, gant plijadur! En doare-se me c'houlenno digant ar sakrist boleañ ar c'hloc'h bras evit reiñ da glevet d'an holl parisioniz ez eus bet nevezantadennoù e ti Job ha Serafine e Kerware. Ah, mersi bras deoc'h. Goulennit gant ar sakrist son n'eo ket ur voleadenn, mes div, unan evit Katarin, unan evit Steig. Ha goude-se, Chiz badichant d'an holl e ti Anastas, ha drajez evit ar vugale. Ha bremañ, amañ, hein. Ya, da boent an tamm tan, c'hwi a zo pedet da zont da drinkañ ganeomp. Ya, en eno, Katarin ha Saig.